Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan peredaran minuman beralkohol nang kurang terkendali di Banjarmasin membuat Komisi 1 DPRD Banjarmasin menggelar rapat dengar pendapat bersama Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 30 Agustus 2022. Tertundanya pengesahan revisi Perda Retribusi Izin Tempat Penjualan Minuman Beralkohol mengakibatkan penertiban peredaran wan penjualan minuman beralkohol menjadi kada maksimal. Peredaran minuman beralkohol nang kurang terkendali di Banjarmasin membuat Komisi 1 DPD Banjarmasin menggelar rapat dengar pendapat bersama Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 30 Agustus 2022. Ketua Komisi 1 DPD Banjarmasin Faisal Haryadi wayah ditakuni Prima TV usai rapat memadahkan tertundanya pengesahan revisi Perda Nomor 17 Tahun 2012 tentang retribusi izin tempat penjualan minuman beralkohol nang hingga wayah ini masih menggantung mengakibatkan penertiban peredaran wan penjualan minuman beralkohol menjadi kada maksimal. Bahkan peredaran minuman beralkohol ini dijual secara ilegal. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun menegaskan bila penundaan pengesahan Perda minuman beralkohol ini dilakukan langsung oleh Wali Kota Banjarmasin. Faisal Haryadi meminta petugas Satpol PP untuk melakukan pengawasan yang ketat serta menertibkannya agar kada dimanfaatkan oknum-oknum nang kada bertanggung jawab. Memang dengan menegakkan ini mungkin dalam tanda kutip ada yang terganggu. Nah, ini yang coba kita apa jadikan momentum bahwa apa namanya pada saat mereka menyampaikan ini, ini menjadi terobosan bagi Kota Banjarmasin sehingga di 2022 sisa ini kita bisa meningkatkan apa namanya pengawasan kita terhadap perda ini. Kasatpol PP Banjarmasin Ahmad Mujayin menyatakan penegakan hukum sudah diupayakan semaksimal mungkin, namun masih belum optimal dikarenakan kurangnya personil. Ahmad Mujayin berjanji akan mengevaluasi serta memaksimalkan personilnya dalam melakukan penertiban minuman beralkohol ini. Kan tidak hanya terkait THM, bahkan dari inventarisir kami tadi 30-an. Dan dari 30 ini pun kita akui memang tidak semuanya masih maksimal untuk kita lakukan penegakannya. Tetapi kita tetap berupaya, kita tidak pesimis. Hal-hal yang tadi termasuk menjadi beberapa catatan daripada hasil pertemuan hari ini, secepatnya juga akan kita terus tindak lanjuti. Minim personil kah maksud pian nih? Salah satunya itu menjadi kendala juga terkait dengan aturan yang ada di dalam.